Tronglaobi Meehat Yaningde Amadi Meecham Hatpa Crpf Cheirak Piyu Haina Wakat Meepham Phamkhre Laying Call Youth Development Organization Amadi Laying Call Kutsin Laymarol upon Bana Punna Kusamaduna Pangtokiba Wakat Meepham Aduda Sarugya Kipa Singna Layang Namara Labor Sing Cheirak Piyu Angang Hatpa Kuki Militant Sing Cheirak Piyu Angang Hatpa Yaningde Haibina Chingba Thaba Placard Sing Paiki Mama gi mathada konaga tumi ba macha anibo sena khaina halaga asmisi mina nangkhiba aduga mama ju hospital da pukhatana laikan nadana adu wana khangi ngai matam maduda magi chaina bu khanga da macha nuksiba gi prem duna ngau gi dana ai gi isa tombi poro bo haiba khonjen duna ngasi phawo de ima hoge na khongchi nillaga ta duna leiri adu ki mati thamoi sokna nungai jade aduga yumda leiba maspapu mabok aduna ju masu jing du bo adu nuang magi lakna phana da leibedo adang panji da nungai ba saruk yawam da leitra banina adu ki mati wana leijabado adu ki mati ima hoina nungai adu laibak miyam thina thawraptana ihau hawdana madu manak nak chep haigi singda changaga nakhoi leina kari na makano sumba taibang chinsak sadri ba angang ani sibu si haliba na haliba ju nakhoi kari dau leige na mayam mi adu yamna ihau changthalaga moini khangawdana nomai kapthok piraktana mafam marang khangdane isa ahum masu leikidre aduki mati ima hoi thawai ji yamna nongai jade aduki mati khoi penjadre sugumba misi mina jibo khoi bu kayang kuina ta ko haibano kayang kuina lei ko haibano khoi bu ngasina kanagi hayeng na kanagi pendri bro lanji loisan biro ima hoi lan loisan ba pame santi pame ima hoi yamna ware akhoi Tronglaobi du da chatana laigidra ba dugi ihodi yawrubadi ngamde mafam machide imung manung laita badugi laibaki awabada akhoi ju saruk yazari haiba wafam ji thamjaraga sibu uthupu yabrene he haile yengbo matamda recount do silare uthugoroi amungna recount do je haiba matamda recount do matamda yartreba nagagi kangu mayam sikdu kanam support ortreba tabrai masing aduna manum moidna asagi mogi kano iba kangu mayam sine actually uthupu yaro de tangkai pa kaktalaga lising ya do me asagi lising kunga mathoi do lising kusam thung ohelaji ana